Na chi gweld, fi'n agor e nawr. Teimlo fel, fi wedi saino i clwb newydd. Helo, siwmai, a chroeso nôl i sianel PopT. Nawr, heddi, i ni'n mynd i fod yn neud rhywbeth bach yn wahanol, ond rhywbeth sy'n really exciting. Falle bod chi wedi clywed am hwn, a falle bod chi wedi gweld e ar TikTok, ond mae'na cwmni lle chi gallu ordro box, mystery box, a chi'n cael football jersey hollol random wedi anfon i chi trwy'r post. A felly, o'n i'n meddwl fydde fe'n syniad da i fi gael gobach a gweld pa kit fydden ni'n cael. Nawr, cyn bo fi'n dechrau, fi'n gwybod yn barod, dyw'r kit ddim mynd i fod cystal a unrhyw kit Abertawe. Fi'n gwybod yna, chi'n gwybod yna really, ond fydd cael kit hollol random yn eitha cool. Felly, dath hwn trwy'r post i fi heddi, box gan mysterykits.com neu .co.uk, a yn y box yma, fi'n credu, so wedi agor e eto, mae kit i fod. Wel, fi'n gobeithio bod e, neu fydd yna'n gwastraff arian. Fydd y kit sy'n tu fewn fan hyn yn hollol random, fi byth di gweld o'r blaen, a ni'n meddwl fyddwn ni'n neud rhyw fath o unboxing gyda chi nawr ar y sianel. Felly dyna ni am y waffle, ymlaen â ni i agor y box. Na chi gweld, fi'n agor e nawr. Actually, change of angle. Bach o angle cinematic i chi, fel bod chi'n cael gweld e hefyd. Coni off. Nawr, ni wedi cael Chievo Verona. Dwi'n credu taw Eidaleg yw hwnna. Gweithio chi'n licio'r angle bach newydd yna, ond ie, ni wedi cael Chievo Verona. Fi'n credu bod nhw'n chwarae yn y Serie A, neu'r Serie B. Ond ie, dyma ni, di cael dwst ar hwnna. Gad i ni agor y kit. Actually, cyn bod fi'n agor y kit, melyn. Ma'n really felyn, ond ma'n edrych yn eitha retro, a fi'n licio retro football tops, felly fi'n meddwl byddai'n licio fe. Coni, fi'n gwybod bod fi'n wafflo nawr, felly gen i agor y kit. Felly dyna'r ffrynt, teimlo fel fi wedi saino i clwb newydd. Dyna'r ffrynt, mae yna ysgrifen ar y gwaelod. Mo be, fi'n licio'r kityn, fi'n falch bod fi ddim wedi cael kit fel, wel, fi'n really falch bod fi ddim wedi cael un Manchester United neu Chelsea neu rhywun fel la. Fi'n falch bod fi wedi cael un fi ddim yn nabod, na chwaith Barcelona neu Real Madrid. Mae'n neis bod fi wedi cael kit, falle, byddwch chi wedi clywed am y tîm. A, mae fe actually'n edrych yn neis. I fod yn deg, mae'r Eidalwyr yn gwybod lot am ffasiwn. Ie, gaf fi driala arno. Felly, dyma'r kit. Mae sefyll lan hefyd. Ond, ie, chmo be? Chmo be? Fi'n licio'r kit. Mae'n felyn, fi'n gwybod fi'n cael y gwyna, ond fi'n licio fe. Mae'n atgoffa fi bach o hen kit Leeds United. Falle bod cefnogwyr Leeds yn mynd i cael gore na fi am hwnna, ond fi'n meddwl bod e'n really nice. Fi'n really hapus gyda, felly diolch yn fawr i Mystery Kit. Nawr, fi'n interrupto hwn nawr. Mae hwn yn ddiddorol. Un o nicknames nhw yw, yn Eidaleg, I Mwsi Volanti. A mae hwnna, yn ôl pob sôn yn meddwl, The Flying Donkeys. Mae'n neud sens, achos, sa'n bos chi'n gallu gweld, ond ma donkey yna. Fi'n gobeithio taw donkey hwnna, neu fi'n edrych fel bach o donkey. O! Yn ôl pob sôn, dyw'r tîmyn ddim yn bodoli ragor. Nag yw. O, mae di disolfo. So fi di cael kit tîm sydd ddim yn bodoli ragor. So hwn oedd kit ola Chievo Verona eriod. A fi nawr yn gallu gwisgo fe. Fi'n really di joio hwnna. Rhywbeth gwahanol ar y sianel, rhywbeth i ni lli cael look arno. Falle fydde fe'n neis wneud un arall. Rwch o bod i fi yn y sylwadau isod os ych chi moyn gweld fi wneud rhywbeth tebyg i hwn, neu wneud mystery kit arall, achos na weithio chi nawr fydden ni yn sicr yn licio wneud un arall. A hefyd, fi yn moyn i chi i roi wybod i fi os ych chi'n licio'r kit. Achos fi yn licio fe, fi yn really licio'r kit. Gobeithio bych chi wedi mwynhau gweld fi'n unboxo kit newydd, a gobeithio bych chi'n licio'r kit, achos fi'n licio'r kit. A ie, cofiwch hefyd i Tanysgrifio i sianel PopT mwyn cael mwy o fideos debyg i hwn. A cofiwch i licio'r fideo hefyd, fydden ni'n really gwerthfawrogi hwnna. Ond ie,
Dyna ni am y fideo heddi. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau, a na i weld chi yn y fideo nesa. Tan y fideo nesa, ta-ra!